Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix de Jésus-Christ soit sur vous en ce soir béni. Nous voici rassemblés à la fin d'une journée où beaucoup ont porté des fardeaux lourds, affronté des épreuves ou combattu des batailles invisibles. Peut-être ce soir, ton âme est fatiguée, peut-être ton esprit est oppressé, peut-être ton cœur est chargé. Mais je viens t'annoncer une bonne nouvelle. Ce soir, Dieu veut briser les chaînes qui te retiennent. La parole de Dieu, dans Psaume 91, nous révèle cette promesse extraordinaire. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Oui, bien-aimés, ce soir nous allons déclarer que nous sommes cachés sous l'abri du Très-Haut. Ce soir, nous allons proclamer que toute chaîne spirituelle, qu'elle soit faite de peur, de doute, de maladie, de pauvreté, de malédiction ou d'oppression démoniaque, est brisée par la puissance du nom de Jésus. Nous ne sommes pas ici pour réciter de simples mots. Nous sommes ici pour entrer dans une prière de feu, une prière de combat, une prière de délivrance, une prière inspirée du psaume 91, où nous allons confesser que Dieu est notre refuge, notre forteresse, notre bouclier. Alors, prépare ton cœur, laisse le Saint-Esprit remplir ta chambre, ton salon, ton foyer. Sens la présence de Dieu t'envelopper. Ce soir, tu ne dors pas avec des chaînes, tu dors avec la liberté en Christ. Tu ne dors pas dans la peur, tu dors sous la protection du Très-Haut. Tu ne dors pas dans l'angoisse, tu dors dans la paix divine. Ô Père éternel, Roi de gloire et Seigneur des seigneurs, nous venons devant toi ce soir avec des cœurs remplis de gratitude et de foi. Merci pour cette journée, merci pour le souffle de vie, merci pour les bénédictions visibles et invisibles, merci pour le pain sur nos tables, pour le toit au-dessus de nos têtes, pour la famille que tu as placée à nos côtés. Merci Seigneur, car même quand nous ne voyons pas, toi, tu veilles. Seigneur, nous nous approchons de ton trône de grâce, reconnaissant notre besoin de toi. Pardonne nos péchés, purifie nos cœurs, lave nos âmes dans le sang de Jésus. Nous voulons entrer dans cette prière avec des cœurs sanctifiés. Et maintenant, Seigneur, nous invoquons ton nom sur nos vies, sur nos familles, sur nos maisons. Comme il est écrit, je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91, verset 2. Oui Seigneur, nous déclarons que toi seul es notre refuge. Pas nos biens, pas nos forces, pas nos relations, mais toi seul. Nous nous réfugions ce soir sous tes ailes. Seigneur, ta parole dit, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Psaume 91, verset 3. Seigneur, délivre-nous ce soir des pièges invisibles. Tout filet que l'ennemi a tendu pour nous faire tomber, sois toi-même celui qui le détruit. Tout plan secret de l'adversaire contre notre santé, contre nos enfants, contre nos finances, Seigneur, renverse-le ce soir. Seigneur, ta parole dit, il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Psaume 91, verset 4. Seigneur, couvre-nous de tes plumes, enveloppe-nous de ton manteau de protection. Seigneur, que ta fidélité soit notre bouclier cette nuit. Seigneur, que nous soyons entourés d'un mur de feu, d'une cuirasse céleste que rien ne peut percer. Ta parole dit, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Psaume 91, verset 5. Seigneur, ce soir nous rejetons toute peur. Nous refusons d'être prisonniers des terreurs nocturnes. Seigneur, brise l'esprit de cauchemar, brise l'esprit de panique, brise l'esprit d'oppression. Seigneur, que nos nuits ne soient de plus des champs de bataille, mais des lieux de repos paisibles sous ton regard. Ta parole dit encore, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. Psaume 91, 6. Seigneur, toute maladie envoyée dans l'ombre, toute flèche invisible de faiblesse ou de douleur, nous l'annulons au nom puissant de Jésus. Seigneur, guéris les malades. Seigneur, restaure les corps fatigués. Seigneur, mets ton sang comme un vaccin divin contre toute attaque de l'ennemi. La Bible déclare que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Psaume 91, 7. Seigneur, peu importe ce qui se passe autour de nous, nous déclarons que tes enfants sont intouchables. Seigneur, mets une séparation entre nous et les ténèbres. Mets une démarcation entre nous et les attaques. Seigneur, nous déclarons que nous ne serons pas atteints, car nous sommes cachés en toi. Ta parole dit, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, verset 11.
Seigneur, ordonne à tes anges ce soir. Envoie tes anges dans nos chambres, dans nos maisons, autour de nos familles, que leurs épées de feu soient levées contre toute puissance des ténèbres, que leur voix fasse fuir tout esprit impur. Seigneur, que tes anges campent autour de nous comme des gardiens célestes. Seigneur, nous prions pour que toutes les chaînes spirituelles soient brisées ce soir. Les chaînes de la peur, les chaînes de l'oppression, les chaînes de l'addiction, les chaînes des malédictions générationnelles. Seigneur, que le feu du Saint-Esprit descende et brise ces chaînes maintenant. Seigneur, là où l'ennemi a lié tes enfants, libère-les. Seigneur, là où les ténèbres ont bâillonné tes serviteurs, rends-leur la voix de louange. Seigneur, là où des portes s'étaient défermées, ouvre-les par ton autorité divine. Seigneur, sanctifie nos rêves. Ô Père Tout-Puissant, toi qui parles dans la nuit, toi qui visites tes enfants dans leurs songes, comme tu l'as fait avec Joseph, avec Daniel, avec Jacob, nous t'invitons ce soir à sanctifier nos nuits. Seigneur, nous refusons que nos rêves soient des terrains d'attaque pour l'ennemi. Nous refusons que l'adversaire sème des cauchemars, des peurs, des images de confusion. Non, Seigneur, nos rêves appartiennent à toi. Seigneur, fais de nos songes des sanctuaires de ta gloire. Que cette nuit soit remplie de visions célestes. Seigneur, ouvre les yeux spirituels de tes enfants. Que dans leur sommeil, ils voient ta lumière, qu'ils discernent tes plans, qu'ils reçoivent tes instructions. Seigneur, parle à tes enfants dans leur sommeil, comme il est écrit dans Job 33, 15 à 16. Ils parlent par des songes, par des visions nocturnes, quand un profond sommeil tombe sur les hommes. Alors, il leur ouvre l'oreille et leur donne des avertissements. Oui, Seigneur, ouvre nos oreilles spirituelles cette nuit. Montre-leur leur avenir. Donne-leur des révélations que nul homme ne peut leur donner. Donne-leur des directions claires pour leur famille, pour leur travail, pour leur destinée. Seigneur, fais que nos songes deviennent des lieux de rencontre avec toi, des lieux où ton esprit déverse la paix, la lumière et la sagesse. Seigneur, restaure nos corps. Beaucoup de tes enfants, Seigneur, iront se coucher ce soir avec des douleurs dans leurs os, avec des migraines, avec des faiblesses dans leurs articulations, avec des maladies qui les fatiguent. Mais nous croyons que tu es le Dieu qui guérit. Nous croyons que tu es celui qui renouvelle. Seigneur, que cette nuit soit un temps de guérison divine. Pendant que nos yeux seront fermés, Seigneur, que ton souffle vienne toucher nos organes. Que le sang de Jésus purifie nos cellules, restaure nos tissus, fortifie nos muscles. Seigneur, que les maladies disparaissent pendant le sommeil. Là où il y avait des tumeurs, qu'elles se dessèchent. Là où il y avait des inflammations, qu'elles s'apaisent. Là où il y avait des douleurs chroniques, qu'elles disparaissent. Seigneur, rends efficaces les traitements médicaux pris par tes enfants. Que leur repos active la puissance de guérison. Seigneur, renouvelle nos forces comme celles de l'aigle. Que demain matin, nous puissions dire « J'étais fatigué, mais le Seigneur m'a relevé ». Seigneur, fais que chaque respiration de cette nuit soit une respiration de guérison, que chaque battement de cœur soit rempli de ton énergie divine. Seigneur, restaure aussi nos âmes. Tu sais que l'homme n'est pas seulement chair, mais aussi esprit et âme. Et combien d'âmes sont fatiguées ce soir? Combien sont accablées par la tristesse, par le découragement, par la solitude? Mais toi, Seigneur, tu es celui qui restaure les âmes. Là où il y a la tristesse, mets la joie. Seigneur, transforme les larmes en rire, transforme le deuil en danse, transforme le désespoir en espérance. Que cette nuit, au lieu des pleurs, un chant monte dans le cœur de tes enfants. Là où il y a la peur, mets la foi. Seigneur, enlève les angoisses de l'avenir, les craintes des lendemains. Mets dans les cœurs une foi inébranlable, une foi qui ose dire « Je sais que mon Rédempteur est vivant », une foi qui ose croire que demain sera meilleur qu'aujourd'hui. Là où il y a des blessures, mets ton baume. Seigneur, certaines blessures sont invisibles aux yeux des hommes, mais toi, tu les vois. Seigneur, guéris les cœurs brisés par les trahisons, par les rejets, par les épreuves. Seigneur, que ton huile de consolation coule sur ces âmes blessées. Seigneur, enlève toute angoisse. Que la paix remplace l'inquiétude. Seigneur, enlève la solitude. Que la chaleur de ton amour remplisse les chambres vides. Seigneur, enlève la fatigue intérieure. Restaure l'espérance. Redonne le courage. Relève les cœurs qui veulent t'abandonner. Seigneur, remplis nos cœurs de paix. Pas une paix fragile, pas une paix humaine, mais une paix divine. Une paix qui dépasse toute intelligence. Seigneur, fais que cette paix soit comme une rivière dans nos âmes,
apaisant chaque pensée, calmant chaque émotion. Seigneur, que cette paix nous couvre cette nuit comme une couverture douce et chaude. Et Seigneur, prépare notre réveil. Oui Seigneur, nous croyons que demain matin, nous ne nous lèverons pas fatigués, mais renouvelés, que nos lèvres proclameront dès le lever du soleil. Merci Seigneur pour ce jour nouveau. Seigneur, fais que nos maisons soient remplies de joie dès l'aube, que le rire des enfants, les chants de louange, les prières d'adoration remplissent nos foyers. Seigneur, fais que nos pas soient dirigés par ton esprit, que demain, chaque décision soit inspirée par toi. Seigneur, garde nos pieds de trébucher, mets des anges sur nos routes pour nous protéger et nous guider. Seigneur, ouvre les portes de bénédiction. Là où il y avait des blocages, ouvre des chemins. Là où il y avait des murs, renverse-les. Seigneur, ferme les portes de l'ennemi. Empêche les pièges, les tentations, les embûches. Seigneur, que demain soit un jour où nous marchons dans la faveur divine. Fais de demain un jour de victoire. Que nos combats se transforment en témoignages. Que nos échecs deviennent des tremplins pour la gloire. Que nos larmes d'hier se changent en cris de joie. Seigneur, fais de demain un jour de percée. Que les situations bloquées depuis longtemps s'ouvrent. Que les prières en attente trouvent leur réponse. Seigneur, fais de demain un jour de témoignage. Que nos vies proclament « Voyez ce que le Seigneur a fait, et cela est merveilleux ». Nous déclarons ce soir, au nom de Jésus-Christ, aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Aucune chaîne spirituelle ne nous retiendra. Aucun cauchemar ne troublera notre repos. Aucun plan de l'ennemi ne réussira. Nous sommes libres, protégés et couverts par le sang de Jésus Seigneur. Nous croyons que cette prière est exaucée. Nous croyons que les chaînes sont brisées. Nous croyons que la nuit est sanctifiée. Nous croyons que le matin portera des chants de victoire. À toi soit la gloire, l'honneur et la louange, dès maintenant et pour toujours. Nous avons prié dans le nom puissant de Jésus-Christ, et tout le peuple de Dieu dit « Amen ».